Jo! Ne, to nie rób, to się nie udrży. A to mi po prostu. No może to jest tego po. Nie wychodzą za tak, że nie. Okej. Dobre? Ano? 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 No chodź. No. Zašto prechádza? No i to się nikam jak co stanęło, nie? Chodź tam normalnie. Normalnie się tam stoi. Poczujesz? Co się stało? A? Że się stali na tu lawiczku normalnie. Ty mój. Na tym stoi. Prepo! Hej, no czekajcie na to. Co ten z tym mobilą? Cenzura. A co to powiesz,